Alhamdulillah, Alhamdulillahil malikil ma'bud, al-wahidil ahadil latifil wadud, al-basiril ladzi yubsiru jarayan al-ma'i fil hajaril jamud, wala yahfa alaihi dabinun namlatis sawda'i ala as-sakharatis sama'i fil layyalis sud. أحمده سبحانه وتعالى على ما أولنا من الكرم والجود وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تشفع لقائلها في ذيك اللحود وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله نبي تشرفت به الآباء والجدود اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما نبت زارعون وأورقوا عود وسلم تسليما كثيرا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang jemaah yang berbahagia, marilah kita bertakwa kepada Allah Ta'ala yang telah mengutus Nabi Muhammad SAW sebagai rahmat bagi semesta alam. Sehubungan dengan hal ini, umat Islam hampir seluruh penjuru dunia menjadikan bulan Rabiul Awal sebagai peringatan atas kelahiran Nabi Muhammad SAW dengan mengadakan berbagai macam kegiatan agama. Memang wajar sekali jika umat manusia menyambut kelahiran Nabi Muhammad SAW, sebab andai kata tidak karena beliau, niscaya Allah tidak akan menciptakan alam seisinya dan planet-planet lainnya. Sebagaimana telah kami maklumi bersama bahwa beliau dilahirkan pada bulan Rabiul Awal, tepatnya pada hari Senin pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. Dikenal sebagai sebutan tahun gajah karena pada tahun itu terjadi suatu peristiwa besar, yaitu adanya kerusuhan dari pasukan bergajah yang dipimpin oleh Abraha. Mereka berusaha menggempur Ka'bah dengan maksud agar orang-orang Arab tidak lagi berhaji ke Baitullah atau Ka'bah. Mereka berangkat dengan membawa peralatan-peralatan lengkap di samping menggunakan kendaraan-kendaraan gajah. Namun persiapan yang telah mereka anggap kuat dan kekuatan yang mereka bangga-banggakan itu tidak berhasil untuk memenuhi maksud mereka. Sebab di tengah-tengah mereka melakukan kejahatan itu, Allah Ta'ala mengirim burung-burung ababil yang membawa batu-batu kecil dan dari neraka untuk dilemparkan ke arah Abraha dan pengikut-pengikutnya. Dengan demikian gagallah usaha Abraha dan pengikut-pengikutnya dan tamatlah riwayat mereka. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Yang artinya, apakah kamu tidak memperhatikan bagaimana Tuhanmu telah bertindak terhadap tentara bergajah? Bukankah Dia telah menjadikan tipu daya mereka untuk menghancurkan Ka'bah itu sia-sia? Dan Dia mengirimkan kepada mereka burung-burung yang berbondong-bondong yang melempari batu dengan batu berasal dari tanah yang terbakar, lalu menjadi mereka seperti daun-daun yang dimakan ulat. Quran Surah Al-Fil ayat 1-5. Saudara kaum muslimin yang berbahagia, Nabi Muhammad SAW lahir ke dunia ini sudah tidak berpapak lagi. Abdullah, ayah beliau, telah meninggal dunia sewaktu beliau masih dalam kandungan sang ibu yang bernama Aminah. Tak lama kemudian beliau berpisah dengan ibunya yang wafat ketika beliau berusia 6 tahun. Lalu beliau ikut kakeknya Abdul Muttalib, dan tidak lama kemudian kakeknya menyusul meninggal dunia. Akhirnya beliau diasuh oleh pamannya yang bernama Abu Thalib.
Disebutkan dalam sejarah bahwa semenjak beliau hidup bersama pamannya, di saat itulah beliau mulai bekerja dengan menggembala kambing milik orang lain. Dari tahun ke tahun akhirnya beliau mengikuti pamannya berdagang ke luar kota, dan selanjutnya beliau berdagang milik janda yang bernama Khadijah, yang akhirnya dikawini sendiri oleh beliau. Umur 40 tahun beliau diangkat oleh Allah menjadi rasulnya sebagai rahmat bagi semesta alam. Allah Ta'ala berfirman, "Wa ma rasalnaka illa rahmatan lil alamin," yang artinya, dan aku tidak mengutusmu kecuali sebagai rahmat untuk semesta alam. Quran Surah Al-Anbiya ayat 107. Sidang Jumaah yang berbahagia, kehadiran Rasulullah SAW di dunia ini adalah untuk meluruskan umat manusia agar berlaku baik kepada Sang Yang Maha Pencipta, berlaku baik sesama manusia dan kepada makhluk-makhluk lainnya. Sehingga dengan kehadiran beliau, umat manusia ini di dalam hidupnya selalu diwarnai dengan budi yang luhur atau moral agama berdasarkan wahyu Allah yang disampaikan kepada beliau. Dengan demikian, kehadiran beliau benar-benar telah membawa perubahan di alam segi-segi kehidupan manusia menuju kebaikan. Pendek kata Rasulullah SAW, dengan ajaran Islamnya telah menyempurnakan kehidupan manusia seutuhnya, sebagaimana sabda beliau, "Innama bu'itsatu liutammima makarimal akhlaq," yang artinya, sesungguhnya aku diutus ke dunia ini tidak lain hanyalah untuk menyempurnakan budi pekerti mulia. Oleh sebab itu, dalam kehidupan beliau semenjak kanak-kanak sehingga diangkat menjadi seorang rasul dan seterusnya, beliau tidak pernah berlaku jahat kepada siapapun. Sebaliknya, beliau berlaku baik dan jujur, sehingga segala perilaku beliau patut kita tiru dan kita sebarluaskan kepada masyarakat yang belum atau kurang mengerti hakikat ajaran Islam. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira," yang artinya, sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah itu suri tauladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang yang mengharap rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat, dan dia banyak menyebut Allah. Oleh karena itu, marilah kita sambut bulan kelahiran beliau dengan penuh semangat, mengikuti segala jejak beliau, karena pada diri beliau terdapat suri tauladan yang baik. Marilah kita tingkatkan rasa cinta kita terhadap Rasulullah SAW dengan mengikuti segala tuntunannya. Allah Ta'ala berfirman, "Wa man yuti'illaha wa rasulahu fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wa shalihin wa hasuna ulaika rafiqa," yang artinya, dan barang siapa yang mentaati Allah dan Rasulnya, mereka itu akan bersama-sama dengan orang-orang yang dianugerahi nikmat dari Allah, yaitu nabi-nabi, para siddiqin, orang-orang yang mati syahid, dan orang-orang yang soleh, dan mereka itulah teman yang sebaik-baiknya. Quran Surah An-Nisa ayat 69. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Fataqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah mu'ayyidi sabirin bi'azizi nafri wa muyassiri syakirin li hamidi syukri wa muwaffiqil mukhtarina lil qiyami bi amri ahmadahu ala ma an'am wa aslama li amrihi fima hakama wa abram. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi muntahad duhur, salatan daimatan bila fana'in wala futur, wa salaman tasliman katsiran. Amma ba'd, fa ya ayyuhan nas ittaqullah inna amarakum bi amrin bada'a fi bi nafsihi
فثنى بملائكته وأيد بالمؤمنين من عباده فقال عز من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد سيد المرسلين وأنبيائك ورسولك وملائكتك المقربين وحل طاعتك أجمعين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إنك سميع قريب مجيب دعوات اللهم حافظ عليهم ودائع أديانهم وأحرجهم من ضيق سجون إلى سعة أوطانهم ولا تجعلهم فتنة للظالمين فنجيهم برحمتك من القوم الكافرين اللهم انصر أمة محمد اللهم أصلح أمة محمد اللهم ارحم أمة محمد اللهم انصر من نصر الدين وحزل من خلال المسلمين بلدتنا إندونيسيا بلدة طيبة تجري فيها أحكامك وسنة رسولك يا حي يا قيوم يا إلهنا إله كل شيء هذا لنا لا يخفى عليك اللهم فعنا الولاء والبلاء والفحش والمنكر والبغي والسيوف والمختلفة والشهداء والمحن ما ظهر منها وما بطن من بالدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عما إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم فاسألوا من فضله يعطيكم ويهديكم ولذكر الله أكبر. أقيم الصلاة.